بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Бакъволу а, даимна а дийна хилар цхьаъ хилла волчу АллахӀ Далла ду-кх. КхидӀа долу дуьненан тӀера халкъ халхадезаш ду-кх. Оцу валарх цхьа а хьалхаволуш вац, цхьа а пайхамар я цхьа а малайк хьалхадагадолуш дац. Хьал долуш велахь, къе велахь, къаста а ца волуш, муьлххачунна тӀедогӀу ду-кх. Дала шен пайхамаре аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنك ميت وإنهم لميتون». Бакъволу а хьо а кхелхалуш ву, вовшах а кхелхург болуш бу. Валаран бахьанаш тайп-тайпана хилла, и вала хан тӀекхаьчначул тӀаьхьа цо тергал ца даккха шераш, жима хилийла иза, воккха хилийла иза. Цо тергал ца даккха даржанаш, лакхарчу балхах хилийла иза, къе хилийла иза. Цо тергал ца даккха хьал, могуш хилийла иза, цомгуш хилийла иза. Цо тергал ца яккха меттиг, малх бале Ӏаш хилийла иза, малх бузе Ӏаш хилийла иза. Массанхьа дӀакхочуш ду-кх и валар. Цхьа а шеко йоцуш, Делан кхелаца ду-кх шадерриге а. АллахӀ Дала аьлла: «قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم». Бакъволу а шу шех уьдуш долу и валар шуна дуьхьал кхетург долуш ду шуна. Цундела оцу валаран кечам бан беза вай. Иштта вай гергара стаг дӀакхелхича, цу тӀехь собаре а хила беза вай. Цхьа а шеко йоцуш гергара стаг, везаш волу стаг дӀакхалхар, дагана Ӏовжам беш, бӀаьргах хи доккхуш, дегӀ гӀелдеш, дегӀа чуьра могушалла дӀайоккхуш хӀума ду-кх иза. Дукхавезаш волу стаг дуьнен чуьра дӀавалар, йоккха хилла йолу дуьненан марзо дӀайоккхуш хӀума ду иза. Делахь а дуьнен чохь лела дезаш хӀуманаш ду уьш. Жабраил-малайк, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамарна тӀедеара, цо элира: «يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت», хьайна мел ваха, делахь хьо кхалхавеш ву хьуна. «وأحبب من شئت فإنك مفارقه», хьайна лууш верг веза, делахь хьо къаставеш ву хьуна цунах. «واعمل ما شئت فإنك مجزي به», хьайн ловш йолу Ӏамал е, делахь хьуна цунна дуьхьал бекхам барг бу хьуна. И хӀуманаш кхеташ хилча стага, цунна собаре хила атта хир ду. Кху дуьнен чохь шен везарх ша дӀакъаьстича, иза собаре а хила, шен дӀакхелхинчунна дика дерг ловш, цунна дуӀа деш, ша дика стаг хуьлуш дӀавахча, кхана къематдийнахь вовшах кхетург болуш ма бу. АллахӀ Дала цигахь ялсамани чохь цхьаьна а байла вай. Имам Ахьмада дийцина, вай пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вогӀуш цхьа стаг хилла, шеца шен жима кӀант валош, чӀогӀа дукха везаш хилла-кх оцу стагана шен кӀант. Ткъа пайхамара цуьнга хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна иштта дукха веза иза аьлла. Оцу стаго элира боху: «АллахӀана суна и кӀант ма-веззара хьо а везийла-кх, оццул дукха веза-кх шена иза аьлла. Ткъа и вас хьевелча пайхамара хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьенех мичахь ву, вогӀуш ма вац аьлча, и жима кӀант дӀакхелхина цунна, элира боху. Цунах гӀайгӀане вахана ара ца волуш Ӏаш ву иза. Ткъа пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и схьа а кхайкхийтина, цуьнга элира: «Хьуна ца лаьа, кхана къематдийнахь ялсаманин муьлхха неӀаре хьавеъча хьоьга хьоьжуш Ӏаш и кӀант хилар ца деза хьуна?» — элира. Оцу стаго элира: «Къаьсттина суна ду хӀара, я вай массарна а ду хӀара?» — аьлча, пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Массарна а ду-кх. Вай умматан, бусалбачу нахана массарна а ду-кх. Доьзалхо дӀакхелхича жима волушехь, кхана къематдийнахь ялсаманин неӀаре хьалха да, нана хьадаллалц хьеша собар деш Ӏаш, цхьаьна ялсамани чу гӀур болуш хир ду-кх». Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала боху аьлла: «Сан бусалба лайна суна гергахь бекхам ма бац, дуьненан ахӀлунах цунна дукха везаш верг аса дӀа а кхелхича, цул тӀаьхьа цо собар дича, ялсамане бен. Ялсаманел лахара хӀума ца луш, сийлахь хила йолу, хаза хила йолу ялсаманенца кечйина бекхам бу-кх ша цунна, боху Дала». Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху дуьнен чохь халонаш лайна собар дина болчу нахана кхана къематдийнахь Дала дӀалуш йолу яккхий ялланаш гича, паргӀат Ӏийна болчу наха сатосуш ду боху: «Да юьсу-кх, тхан дегӀмаш дуьнен чохь болчу тукаршца этӀийна делара-кх, ма йоккха ял ю-кх собаре хила болчу нахана тахана луш», — аьлла. АллахӀ Дала аьлла: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Бакъволу а собаре хила болчу нахана церан ял дӀалург ю-кх АллахӀана бен цхьанна а чот яхуьлург доцуш, оццул йоккха ял хирг ю царна. АсмаӀис дийца, ша шен накъостий цхьана аренгахь дӀавоьдуш вара, некъах тилавелла. Цхьана четар тӀекхечира шаьшиъ. Хазахеттина адам Ӏаш метте тӀекхаьчна. Цига тӀекхаьчча салам делира шаьш, цу чохь йоккха стаг яра Ӏаш, цо салам юхадерзийра. Цо элира: «Шу муьлш бу?» — аьлла. Шаьш элира: Некъах тилбелла хьабогӀуш бара тхо, хӀара четар гича самукъадаьлла, хьабаьхки тхо. Меца а бу-кх тхо аьлла. Цо элира: «Собар делаш, шун гӀуллакх ша кхочушдийр ду шуна». ТӀаккха шаьш собар деш Ӏаш болуша, эмкал тӀе а хайна тӀевогӀуш цхьа стаг вара. Оцу йоккхачу стаго элира: «АллахӀ Дала беркат дойла кху тӀевогӀучунах, эмкалан сан кӀант ерг яра, цу тӀехайнарган сан кӀант вац», аьлла. Хьан тӀеоьцучу оцу стаго салам делира, цо элира: «АллахӀ Дала йоккха ял лойла хьуна хьайн кӀантан хьокъехь». ХӀокху зудчо элира: «ХӀун хилла?» аьлла. «Хьан кӀант Ӏакъил кхелхина хьуна», элира цо. ХӀун бахьана долуш кхелхина аьлча, эмкалаш тӀе когаш тоьхна, эцу гӀуда чу а воьжна цара дӀа ког тоьхча, лаза а вина дӀакхелхина иза, элира. Оцу зудчо элира: «Ӏовосса эмкал тӀера», аьлла. «ХӀара ка бу хьуна, хӀокху кан урс а хьаькхий, вайна кечбай, кхунах йоам ел вайна», элира. Шаьш чӀогӀа цецбевлира кху зудчуьнгахь долуш долу собарах. ТӀаккха йоам йиъна бевлча, оцу зудчо элира бах: «Къуръан деша ховш, АллахӀан жайна деша ховш цхьа а вуй шуна юкъера?» аьлла. «Ву», элира. «Дешайша шена собарах лаьцна хӀун ду цу Къуръан чохь, гергара верг, везаш верг, къант ву шен дӀакхелхинарг, ша собаре хилча хӀун хир ду бах шена», элира. Шайна юкъера цхьаммо дийшира бах: «وبشر الصابرين», собаре болуш болу нахе кхаъ баккха ахь: «الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». Шайга цхьа бала кхаьчча, «إنا لله وإنا إليه راجعون» олуш болу нах бу уьш, бакъволу АллахӀ Дала кхоьллина а бу-кх вай, АллахӀ Деле берза безаш а бу-кх вай. «أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة». Бакъволу и нах, царна АллахӀ Дала уьш базбар ду-кх, хьастабар ду-кх, церан цӀе айбер ду-кх, «ورحمة», боккхий болу къинхетам бар бу-кх Дала царах. «وأولئك هم المهتدون», бакъволу уьш нийсабелла нах бу-кх аьлла, и аят чӀогӀа бах. Оцу йоккхачу стаго элира: «Деллахь, бакъволу Делан жайна чохь ду-кх иштта дуй?» аьлла. Ша элира бах: «ВаллахӀи, бакъволу АллахӀан жайна чохь иштта ма ду», аьлла. Цо элира: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Хаза хила долу собар дакх ша, АллахӀе са а туьйсакх ша цунна йоле. Везан Дела, ахь амра дина долуш долу собар ас де хьуна, айхьа чӀагӀо йина йолуш йолу ял суна лолахь, кху дуьнен чохь вуьсу велахьара, Мухьаммад пайхамар вуьсу варах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматан собаре хир ю-кх ша аьлла. И къамел дира бах оцу йоккхачу стаго. Кху дийцарах вайна хӀун билгалдаьлла? Оцу йоккхачу стагехь хилла долу ийман, цуьнан собар, Делан аят шена охьадессча, иза муьтӀахь хилла, цуьнан йоккха ойла а яра, Деле цо са а тасар. АллахӀ Дала вайна беша бен шорта баха байла, дӀакхелхинчарна геч дайла, шен гергара стаг, шена везаш верг дӀакхелхина волчу стагана собар а лойла, ийман а лойла, кхана къематдийнахь лакхара хила йолу Фирдовс ялсамани чохь вай вовшах тохийла. والحمد لله رب العالمين.